Zomite sungah i angtanpih mahmah ahi i minam party khat ahi a beisa, tuma kum 30 le kum 7 lai peka minam a dingin a nasem ZCD ahi zongin ah ZNC, i minam party ahi. Tu kum in ah kum 30 le kum 7 hong cing ding hi ta in ah, a sawt lo in ah tua kum 30 le kum 7 cinna pawipi zong Zangkong ah kikham ding in ah, tua sungah party mahameih i bel pawl tuamtuamte zong sapna kinei ding in ah, tua sungah nasia takin ah kum 30 le kum 7 party cin lungdam kohna nasia takin ah pawipi kikham ding hi cih ZCD party makaite lam panin ah thu kiza ahih manin tua zong lungdam huai le a thangah huai mahmah khat ci ni. Tua hi hen la, a diakdiakin ah tuni in ah hih lai-ah thugen dingin ah hong dingkhia, hong kithawi ahi Zomite a dingin ah i angtanpih le minam party ahi zongin ah, i Zomi movement ahi zongin ah, policy limtak mah in a len kip in ah policy panin ah a pial kha het lo Pu Gin Kam Lian hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, tu in ah aman a gen nop bangbang hong gen dingin ah, amah tuni hun hong zang dingin amah zahtakna tawh cial hi hang. In i theih dingin ah, a diakdiakin ah kipawlna khat peuhpeuh i phot ciangin ah policy kinei in ah, tua policy zui in ah na kisem hi in ah, tua policy i nusiat khakha le ei pen titsa phauh suak in ah, kici tak het lo. Ahi zongin ah tuni in a diakin ah hih lai-ah ZCD pu in ah i policy te len kip in ah lawhcin hun om ve, lawhsap hun om ta leh, policy te mah len kip in ah i minam a dingin ah citak takin ah hong ding tinten tuni ciang dong i zahtak mahmah i Pu Gin Kam Lian hi in. Tua ahih manin ah mi tampi takin ah Zomite in ah i theih ding le i hanciam dingin ah i deih, i policy i zuih tangtang ding. Khanglui papite in ah ngalkha paksak tum kik ngei lo a na cih in ah paunak a na neih mah bang un ah tuni in ah Zomite in ah i kiciamna, kipawlna khat i phuh ciangin ah thungetna tawh ki-ap in Pasian mai-ah siampite, Pasian nasemte ki-apsak in ah thungetna tawh kipan tangtang. Tua mah bangin ah kipawlna khat peuhpeuh titsa phauh a taisan ziauziau cih khawng Zomite sungah tu laitak i cihtak lohna le kari ahi ci diam, i neih lohna maw, titsa i neih lohna pen kilang mahmah. Tua ahih manin ah tuate neng a kipanin ah a citak Zomite a suak semsem dingin ah Topa'n Zomite thupha hong pia hen la, tu in ah Pu Gin Kam Lian zahtakna tawh amah thugenna hong nei dingin ah a cial a sam hi pah ni. Lungdam ei. I citak a bel neinganzi bel a baih lo hi. Nidang in ah Pu Cin Sian Thang in ah a baih takin en dong bang sem kha nawn dia mi kim a sem mawk a cih dan a baih het lo. A diakdiakin Zomi vai bang hak hamsa hi ve. Ei le ei kigensia kitaih, party dangten lang taih lai. Tua hi in ah, ahi hang President Pu 12 kum US a pai lai a gen khat ah, ZNC pan ZCD kipai toto in ah, Kawlbul khau ki kithuak, an duh gilkialna kithuak, maizumna kithuak, kona zahpihna simawhna tampi tak kithuak mah ta se leh, Jesu Kha Siangtho in hong thuak zosak, tuni dong a kikal sawnsawn hi a cih mah bangin, tun pen ding le thai ah kum 30 le kum 7 hong cing ding hi ta. Tua sungah party in policy li khunga tuni dong kikhahsuah lo. Tua ciang khatvei ni in ah lai teng ka et kawikawi leh party lut khempeuh in form tungah hih party policy telin um ka hih man ka kiciamin ka lut hi cih khat om nung ahi ve. Len mat thu ve amau. Aw, ZCD party khempeuh tua na hi mawk ahi ve. Tua ciang 19 kum kitel ding ciang 15 kum in ah siamangpite inn kisap lai. Tua lai-ah kuang lui ding khempeuh ki-ap in ah Sia Nang Len Kam hun zang. Lai Siangtho lawng, tua ciang ZNC, ZCD lan lawng in Sia Nang Len Kam thu ngen a ngap kiciamna ci ni, tuisan ni liang bel kham khong in. Pasian zahtakna tawh Pasian mai-ah ki-ap. 20 kum nung tua Myanmar sunga naisen nuai-a i zum samna mah Sia Nang Lian Kap in hong hihpih. Tua mah zong kip lai-in Pasian in ah amah bulphuh i cianga tunga 88 a i bulphuh manin tuni dong taisan lo. I lawm gualte zong amau hong nusia phial zong i biak Jesu in hong taisan lo hi ci maw. Ei sanna dan zong paipih lai ding. Tua ciang Okthapa pa cihtakah pilna siamna neihsa zong bangmah om lopi. A tunga hanthawn tengin zong kum khat khit ciang khawl mang ci le kipaipai mawk in ah kumpi ciaptehna zong om lo ta se le ei dei kiciamteh. Matpongte na nei lai siante kivel. Tua ciang CRPP kiphuan NLD tawh UN dongin hong theihpih. UN pan zong special envoy 12 vei hong pai kimu. Gambari-te, Lazari Ismail-te, Pinheiro cih bangte bawl kimu hi. Tun zong lungkia lo a i sepsep toh ciang Pasian man panpihna. Ei mualtung, tua tak Kawlgam ah mualtung mite kipawlna a lian penpen bel UNA pana tua PRCF, Federal Hawsawngyi Committee pen a lian penpen a ve tua tak a dang om lo. Tua zong kihel a, tua manin zong a PRCF sungteng Jakarta ni kumin pai Pu Kam Nang Khup pai, tu kumin zong Pi Cing Ngai Mang Malaysia Kuala Lumpur va pai. Cih bang dan Pasian hong lamsang to veve. Mailam hong kikhel nam le Pasian nusia lo ding cih kei upna ka thunget hi. Tua kikalsuan toto maw. Tua ciangin ah tun ut leng ut kei leng ZCD bel bei a cih bei nai lo sam i ciang ZCD party pen kumpi a ciapteh lo hang ei lei kiciamteh om. PRCF ah member khat a om. Tun party thak ZNP maw. Om in ah thupi ah khat le khat kitaih lo ding. Tun hong vui phanphan dong om e, ken zong dawng se keng. Ka cihnopna CD dinmun mun pen PRCF dinmun a kiding hi na. Khatna dialogue om phot ding. Tua tungtawn a 2008 constitution puah ding. Tua khit ciang party matpong ten ding, kitelna lut pan ding cih a kilen hi na. A kizau len hi lo. A kim tenten. Bang bai gen hang tun a lut thak ding teng pen hih galkapte cihcih a zui ding dan a kithawi ngam uh ci ni maw. Dai le daipih ni a ci hi ta. Tua bel khialhsak zom tuan kei. Tua le tua tawh kisai in ah ka mung zom to le nungah ka gen. Tun lawmten gengen ci mai, taden ang puak. Sungta pu tu teng makaih dan hi nawn lo ding a beisa dan ci khong gen. Zaw hi mah kei de khat gen ve. Kawma zong pai ngam lopi Okthapa pa kiangah. Hong sisa, hong na kisinsa, Vung Za Pau, tua ciang Do Pau, tua ciang Zam Khan Suan ci bang bek a pai ngam in. Kei bang bel sungta pu tu hi nang thei cia bang bang ci lo bek hin. A pai khempeuh galkap ema in a en cik a lau. Kikhawm leng zong hong meiset ngam lopi uh. Kikhawm kei leng deih tuak zaw lai ve. Kiang a tu kei mawk e cia maw. Tuni ang vui phante tua lan ken mu kha lo hi ngei. Zong dong ngei kei lai ve ua. Ci bang dan hi na. Tua pen generation masa ci ni. Tun second generation ding kei leh tua 16 pan 20 MP teng ci ni. Second generation dinga ka ngaihsun hi na. Amau hon khat lungkian party dang hong nausia. Khat veve ciang ka ngaihsut ciang kei a kipan zong khan in maw. Zomite pen hamphatna zongin a kihei zialzialte thupi sa hi ve. A taktakin ah 12 kum NLD by-election hong lut ding ciang CRPP meeting ah Aung San Suu Kyi kudai in ah no na party uh lam nawn lo ciang Pu Cin Sian Thang ei taung pen ko party min tawh Zangkong lui un ngah ding uh teh ci hi ve. Amau te kem bel dawng lo nuihsan lele. Bang ci en policy nei cianga i policy taisan dingin NLD tawh lui ding cih pen a gen nop lo hang a nuihsan lele ve, paupi se lo. Tua khong ka tuat ciang tulai khang khong leng a kitaimang ding maw ka hamphatna kha. Ei amah let kinken ding thupi sa ka cih tua hi. Tua ciangin ah tua lai-in kei zong kha nih sung bek kipia ding cih pen kikhawl thei nawn lo, tuni dong a ki-om suak hi. Ei ang tua khangthak leuleu ciangin ah Sydney pa tapa Pu Kam Lam Khup pen tua i vet a tun zimu, Cingaimang a tun zimu a kikoih i Cingaimang. Tua ciang Kam Lam Khup leuleu pen ama dinmun pen hia Mesok ah ZSYO ka tapate Kim Tuang te pawl tawh phuankhia in ah, tua pan EYNG Tainta Mya Lunge Konzet a ci khat om in tua lai-ah mau makai in ah 2008 sui ua zong lai-ah mau a makai pawl hi in ah. Ka cihnopna tua hang mah zong kiman cin in kum 30 val pit, degree ngah a hiang kum 7 a suakta khin kik maw. A hiang tu laitakin ah ka tupa ahih manin ah ka phat hi lo hi ve. Chin Pyine bup, Chin State bup ah nainganzi a cinta sungah kihel khat zong om lo hi. I theih dingah nainganzi a cinta mia a cih sungah pha lo. Amah bel kihel, meeting am ciang sam zel e. Aman zong koi pan a ngah hiam thei khangin a Kawl min pen Caw Su Khaw Kam Lam Khup ci-in ah mi khe tua khangthak khempeuh a thei mang e. Tua pen a lamdang tua dinmun maw. Zong it le lua e maw. Ama i kipiakkhiatna tungtawn ah zong zahtakna ciang khat nei. Thu khat la khat gen leng Kawlten zong Ku Caw Su hi den kei. Tua 88 ten tun bawl kik kei ven, nikum lam 88 ni a bawl ciang bang mi a eite tua ciang tua no kiang ang tai. Pau te pawl maw, ku den sam den e. A kihel din tuni dong mah nainganzi a cinta mia AAPP a member khat hi in ah. Ei mi zong kuamah za kei veng aw. Ei mi cih thadah a Chin min pua limlim khat zong kihel lo hi veng. Tua pen thuakna veve sung pan a thupi khat in kei bang ka mu hi. Tua pen ama vai ci ni maw. Tua dan in ah ei mi sung pen a gen ham, a gen hampi mah sem kei leng kuan sem mawk ding. Nainganzi a cih pen baih lo, ukatha pa cih taka. Hih ci ngaihsut leng kum 30 le kum 7 i cih setkan khat zong sawt hi kei ven. A hiang kum 37 sungah golvulh khaukhih thuakna, khitui naptui thuakna, an duh gilkialna, gensiatna, kona, zahpihna pen kua cih theih ding uak hi lo. Nuntakna hamsa mahmah. Innkuan sung zong nawngkai tampi tak kithuak. Ei bek hi lo, innkuanpih dan a thuak ei. Dena ka gen Pu Kam Lam Khupte Sui Wa zong lai in ah EYNG tawh hong diangin Zakhaite khawng mah hong diang ngeingai in ah kiman ci ni. Amau kimat ciang bang om to leuleu hiam cih leh, tua Zakhaite sunga a om Zaw Wun Ci a cihte pawl hi in ah, amau tua lai-in e piang nai lo e, kipanpan thau e maw. 2008 khong piang nai lo. Tua pen a kiman khat Zaw Wun Ci a cihten ka tapa min pen Saimung ci ve maw, Saimun. Saimung pen amau Saimun hong suah in ah, hih pa inn a pai ung, laite nang pia ung ci. Emai thukan then thu a sit a thuak zo lo na gen uh ve. A tua tawh kizui a 2009 kum ciang a 38 in ka sap lai uh in ah, SB le emai om nawn lo, SB bek om ci leng sa thung nungten. No tanau sungah, na tate sungah Simon om hiam ci. Simon ci bang ko min nei kei ung. Tua le Simon min nei om hiam ci. Om a, hih pan biakinn ah a pastor pa Simon Pau Khan En om ka ci. Kum a pha ding ci, 60 val in ka ci. Ko deih bel 20 kim vo hong ci. Hi kei hong ci san. A tua teng tawh dai di sak mawk tak leh ni khat thukan teng pai in ah, hia, tai giat tapi kong SB te thana chu hong sam, hong paipih. Hong paipih ciang a, a hia, a zakhai zaw hun cite pawl pen amau sitzaw zia na koih khin ta ci leh, ma nong zai in ah phone tawh va lak zel, amah hiam ci hi lo, ka pai un om lo hi ci. Ko pai lai in ah a naunu khat om ci. Tua teng ciang a, tua tak a ka innkuanpihnu zum nasem lai hi in ah, Zangkong a hawhsuk. Ka tanu neu pen tun Florida om ven. Tua tak gel va man in ah hong paipih vengveng. Tua ciang hong kihosak lo, kigalmuh bek. Ka thugen uh kituak bilbel, Pasian thuman hi mawk in, phuah tawm hi lo mawk a ciam maw. Tua teng pai in ko om lo. Ko nupa zong Tedim a om. Tua ciang ka tanu zong om lo. Kawl ah sapi sazu kah, lo a kah laitak hi in om lo. Tua ka lawmnu, ka innkuanpihnu le ka tanu man pen phone va zai in va lak uh hi kei ci leuleu. Tua le ka inn uh et ciang a ka innkuan man uh tua zong zai in ah a lah ciang a ka tanu Cing Ngai Mang hi nu a mei ci lian uh hi tua kai ve. Tua le thukan ten, na tanu ko om hiam ci, Malaysia om ci. Hong ciah diam ci, bang hang ciah lai ning, nuntakna hamsa pai hi ci. Tua le na tapa i leng ciah diam ci. No kan kan hi cin bang cing ciah ding, gam a kikhel hoih mateng ciah kenteh ci san ziau lele. Tua le pai takpi hiam ci, na up kei ua le departure Kam Sian Mung a cih min tom hiam dong leu cin SP ten thei ding ci. Dong pah hinteh, man mah ei, pai khia ei tua ni tua kha, hong ci pah bilbel. Ci dan, pai lo innkuan bup a kithuak kei hi. Nainganzi bil baih lo. Kum saupi sep zawh nang baih lo. Ka cih thei zel e. Tua UNA bangah, UNLD tua ma hi, Lian Mung te khawng a pa lua e. Tua ciang CK Taikual te khawng. Tua thukan ten sitzaw zia kal khat khawng sitzaw lau in khawl suak uh hi ve. Tua mah bang a Chin League zong Ram Ling Mung om nawn lo ciang ceu bang a cih Khalkhate khat in. Tua pa hong kithawi leuleu. A tua pa leuleu, UNA huh nading dangka hong kipia hun khat om in hong ap lo mawk in, hia Norway ah pastor sem ce ve tua tak om ci ve. Kip zo lo. Tua ciang Mara Pitu Party zong kei le om zo lo, khawl veve, bei kik. Tua mun khat a sawt om ding pen a baihsan lo hi cih maw. Tua khangthak ten zong nainganzi i sep buang in ah i policy nei ciang om kinken ding, ni khat ni ciang tangtung ding. Tua i gengen federal cih khong, democracy cih khong, ko khang a zong mu kha lo ding. No khangnote khang a zong piang nai a um lo lai kai ve. Ei ang a nungta Pasian in hi hen a cih leh, ni khat thu zan khat thu a kikhel thei thu hi leh nainganzi cih pen. Tua dan in ah piang baih ding san lawp kha leng kilungkia baih. Ei bek zong hi lo, tua hun lan Kawlteng kithawi tam peuhmah ei, hong diang kangkang. Amau cih dan leh sa hang man ding, sai man ding bangah hong kithawi kei. Kum khat zong khan zo lo khawl khit. A na baih lo taktak hi cih maw, nainganzi khangthak ten tua hi theih ding tua. Tua hi manin tua khangthak ten zong ZCD policy a omsa tua tawh kiciam a party lut ngekngek ahih ciang a lungkia nai lo tengin tua policy mah len tinten ding, tua thupi. Policy nei lo pen piang thei lo. Tua ciang gen kik leng tun party nih ki-om ci ni. Lawmten om nawn lo ciang ko om a, a tuat a ki-om a mi si lo. Khat le khat kigensia lo ding, ki-uiphan lo ding. A hiang khut kilehna na kisem khawm thei lo ding. Bang hiam cih leh a Zomi a bel kibang ve nin maw. Biakna danin tuan mai leng Seven Day le Tuiphumte danin i doctrine kibang lo hi ve. Tua ZCD in pen hih constitution a puah zawh masiah party thawng lo ding, kitelna lut lo ding ci hi mawk in, i lawmte lut ahih ciang ngaih thu hi la pen a kikel ki, a hiang kilangpan nang om lo, kigensia lo ding, kiuiphansia lo ding, ei upna tek tawh paipai ding. Amau tua 2008 um galkap kumpi khutna lut ahih man amau mawhsak thei om lo. Amau i kipiakkhiat le amau i upna dan cihsak lel ding maw. Tua thupi. Tua ciang a diakdiak gam thumna ten zong peuh hanthawnhthawn cih banga om mawk in, tua tua bel hoih khol lo hi. Ei ang kum bangzah, kum bangzah, ni bangzah nong panpih zo tam maw cih zong ngaihsut hoih baih lo. Cih bang bilbial i gam paidan om. Tua dek tu tengin bang lang hiam cih leh UN ahi zongin gam lianten all inclusive, a lungsung pau en daw, tuisung suinui di bawl masa un ci a hanthawn ahi ve. ASEAN in zong tua mah len. Tua pen hihte in la kitel ding hi kei ta. A leitung dangin la kiho un ci hi maw. Bang ci ci tam thei lo hi ve. Pawlkhat in Aung San Suu Kyi pen kitel man kha in teh a ci zong om ven. Tua zong ei zong thei tuan khang in maw. Upmawh kigen in cin. Kei zong hun khat lai-in kong gen thei zel e. Ei PRCF sungah zong gen ing, UN a gen ing. Aung San Suu Kyi pen kihei kik ding hi ka cih leh pawlkhat in piang ngei kei teh ci. A pian le pian loh thu khat in ka biak Pasian vision hong piak hi ka cih leh hong tun ciang gen kik ko, phone set lo peng ci ko, hong ciam ni ve. Tua zong tung kei teh ci thei tuan lo maw. Hih galkap mangte zong mihing hi mawk in a lungsim a khel thei lua. Amau zong bangmah zong Kawlgam it ding, minam it veve ding. Tua ciang ka gen thei zel e. Hih union pi kitam ding cih amau phal vet lo ve. Tun bel a kha ngai ve. Ei pau ding kilawm khol kei ven. Ei bel a kitam kham zong bang a ci lo le a cihsan hi te a ci. Amau pen hong gen lo hang, hih Pyidaungsu a cihcih pen ko a hi a cih phadiak hi. Tua munah galkap mangpa le nupi nu pen a lungsim kibang lel de ve. Ka gen thei zel khat, 49 kum Zangkong pen KNDO ten a la hi ta. La ding ahih ciangin Kawlteng pen in Zangkong pen ka innte khut sung a tun ding phal loin gam sung a bel khin Communist Party teng. Tua ciang Bogyoke Aung San i mi teng, Pyithu Yebawh teng. Tua ciangin ah galkap sung pana a taikhia Ingra Caw Yen te pu, Dutiya Bogyoke Zeya te pawl in a phasa bula panpih mawkin ka innte kappih mingmek ahi ve. Kim Lai Zang teng khawm leng ci lo mawkin Zangkong teng ding phal lo. Tun tua mah bang ding hi, phal lo ding. Tua ciang Kawlte leuleu pen ei bang dun makaite tungah ding bilbel in ah, makaite na cih nak le hi ei ci lian thei, vekpi thei khangin a tamzaw tua ci. Tun nupi nu bang kiheina khat hong nei leh galkapte hai kei ven, thau tua e langsa tamzaw kiam pah ding. Tua ciang no kiangah diangdiang teng zong dai pah ding. Ci khawng tuat leh galkap ta ding zong a lang ding uh kiam pah dei ve maw. Ci khawng hong om ding ahi ve. Bangmah zong ei teng kilem kei leng, ta inn ta ten amau gam tek la ding, hih union pi kitam ding khawng kici ci dih lo mai thei lo ha. Tun a kilang ve leh tua ei mualtung mite policy pi bang, tua party lut dingte le kuang lui dingten constitution tel un ka cih cih, na lei lau na sim un ka cih tua hi ve. Ei mualtung miten 61 kuma Taunggyi a State Unity Organization pana thukimna hi. Hlutdaw nih pha ding. A tungnung hlutdaw ah MP a kikim a pai ding. Tua ciang thuneihna kikim ding. Tua teng om zawh masiah cikmah in Kawlgam ah kilemna lam lo ding. Cikmah in lah hih union kip lo ding. Union i gengen hang tuni dong mahmah zong ei, union hi kha lo ei, unitary a cih. Tungsiah pana kiukna hi na. Tua a kilet vinven tuni dong mah. Tun 2008 bang pen i san zawh lohna dang hi lopi. Hlutdaw thum dan tawh kibang ahi ve. Amyotha Hlutdaw bel taine pine pan 12 pai ci mai ni. Ahi hang a thupite khensat ding ciangah Pyidaungsu Hlutdaw cin tua kikhen in a pi mah party a tamzaw tengin zo den. Ei tui sunga pau zong bang lo hi ve. Ei deih pen tua hi lo ding. Athet Hlutdaw tua gen uh, Amyotha Hlutdaw zong thu nei veve ding, tua America dada sinen thu nei ding, tua kidei hi ve. Tua i neih zawh masiah naingan i gengenna a mawkna tui sunga pau kibang kinken lel ding. Kawlmi lah a tam pen hi mawk in mau pi mah party in hong luan mu veve ding. Tua hi na, tua khong zong a theihuai lua. Tua pen tuni dong kikhahsuah lo. PRCF in zong Taunggyi ngilakhan a thukimna a kikhahsuah lo, kilen a kibulphuh. Constitution thak a maw, tua kilen. Tuate khong pen khang thumna teng ci mai ni, noten na ciamteh len gige ding. Ni tawma piang ding tuat se lo ding. Thu ngen ding, Jesu liansak photphot lel ding e. ZNC kipat cil a kipan Jesu kibulphuh, Lai Siangtho kibulphuh. Tuni dong mah Lai Siangtho sim thu kingen tangtang. Tua pen a nungta Pasian hong za in ah hong zumhuaisak lo. Hamsatna i thuak hang zong thuaksak zo kei kai ve. Cih dan khong tampi tak om hi. Tua ciangin tunai a ka thuzak khat ah i lawmte ci pongmawk leng, sungta putute a dan hi lo ding peuh cici. Amau ve leh kua teng hi a sungta putu ci khawng amau kian kik le ve maw. Tua ciang party ten thu nei lua, thu kisaisak ci na. A beisa lai in pen CC teng hlutdaw kik ai ciangah ko hlutdaw pan lai Satan ding khempeuh pen Okatha pa tungah sim, ama phalna teng bek a kisim, a kisui nuai ve. A yang party in a kicontrol lo khat pen bang hiam cih leh, party min pau lama tender ngah company te tungah percent tua zah la ding cih kisung phiat lo. A ngah khaten lah party a tua zah ka ngah cih report lo. Tua pen party thukhun le control zawh lo a kikhial khat hi maw. Tua pen ama ngah ten thei le in cin. Ka cih zel ah MP te bangin a masan 20% kipia, a nung ciang hamsa cin 10% kipia. Tua tender ngah ten a teng 20,000, 30,000 a ngah uh hi lo maw. 1% bek party a ding khe. Hong khia zong ci kei. Kum simin party birthday bawl nung cin amau si den kei le a thei luai ve. Sawm se lo. Ci bang dan hi na. Party in tua sum le pai lam kicontrol lo. Tua lam thanem mai lam a zong tua te pawl control ding bel kisam khat hi bilbel. Amau ngah zah a sum tang i muh khak lo hang a tender ngahte kithei sitset hi maw kai cianga. Kuan pia bang teng hiam ci a kithei lua hi. Tua gen leng la ei le ei. Bang cianga kigen se suak nin gen huai kei, amau a ngahte a semten tel le lin cin mawhsak lo zom khol kei. Tua dan teng bilbel a party kipai hi na. Tu lianin bel hih 52 ka lam sung uah dama zong om in tua lai-ah me sen en ci awng awng ven kuamah mah pai kei vawng. Mipi pai lo. A hun ciang khiau na si ut na pek hi ni kicihsan le na. Kawlte pawlkhat ten taxi hawlte ka tuan ciang ken dong se le. I khiat hang a zo dia om sai lo mawng cihsan ve mah. Ci dan hi na kilunglut lo. Tua ciang kei bang Tedim Kawlpi phone a hoih lai na ni khat in ah mi nih ta bang contact den bang thu bang la om gal om maw sa om maw kitel vai ding bang cia ci khong dong zel in ah. I mipi ten bang gen hiam cih leh tua party thak ten kua okatha tun i mu cih la suaksak lo. Kua tengin kuang lui ding cih pitu maw, amyota maw, pia la lui ding suaksak lo. Tua ciang me khiat ciang zong amau hong pai lo ding ciah lo ding. Commission te bek tu ding. Ci mawk in a cih tak uh a gawl puat liang a i gengen nangawn zong me a kician phan lai, sum den a kilei lai ci mawk in. Cing kei zen leng bang a ci mawk tam maw ci bang a sut huai. Mipi lunghimawh, a mi mu kha lo. A mi mu lo thei lo ci. koici me piak dia ci hi, tua bel hi bilbel amau lam pan zong khial kei maw. Ei, va kimu lua kisa, Pu Kham Khan Thang cih dan gawl pawt lenga kipai kei hin, a khua khua kisik to hin, tua nangawn deihzah kingah zo lo cih dan om inah. A yang amau bel min om peuhpeuh le ngah ding ci inah. Tua le bel hampha pen suak ve, tutung kitel a ngah dingte maw. Gim kul lo, tawl kul lo, mel lah kul lo, min zong gen kul se lo. Ngah khin hi ci liang sialsak ve. Tua bel leitung kitelna lakah hampha pen suak ve amau. Pasian a piak le lah kip ven cin maw. Pasian a phal kei le lah kip lo thei. 20 kum kitel a ka ciamnuih thei zel e. A ngah pawl pen Lotdaw galmun lut kha lo. Mosi dan hi, Khanan galmun tung lo a cih dan te pawl dan om thei lo hi. Tua ciang party khat a maw, party thukimna ang gek uh khat pen nusia leng bangmah tangdam khol lo hi. Tua NDF i cih pen a makai Khin Maung Swe hi inah, university a Bhumibida lecturer hi inah, NLD a phuat ciang a si si hi maw. A yang 10 kum ciang NLD a pau nei ta in taten boycott in kitelna lut lo ding a kici ciang amau pen party thak NDF phuan inah amah le Kawkreih teng nun a paikhia uh hi ve. A yang tuni en kik ciang tua pana NLD pana party dang phuana tai khit a ding bangmah tanglam lo, zong ka dawk nawn lo. Tun galkapten zong a bang ngaihsun mawk hiam, a party senuk cing zo lo hi cia phiat mawk hi. Amau lah ko 80,000 bang puak khin ung ci. UC te policy ah, UC te khensat pen a zu khan om thei lo, a ti hi ci mawk a tang thei lo. Lawmten, nia NLD a a min nei veve Daw San Na Min bang NDF a lut in vice president ngai kal khat deuh cianga a party kiphiat deuh se ven. Tuna man bel independent lui king ning ci ven maw, tua khat om ve. Ci bang baih lo veve. Tanglam tuan lo hi ci maw tua. Tunin Khin Maung Swe te min kidawk nawn lo. NDF nong an bei kilkel. Ci khong a beisa tangthute ciang maw a om lua hi na. Naingan zi pen thuk mahmah, zai mahmah, hamsa mahmah. Ci pen khangtakten tua na phawk gige leu cin. A yang en pen pilna, siamna, neihsa, theihna khat zong om lo hiang. Jesu bulphuh ngiat, Jesu liansak ngiat hi cianga Topa Jesu in taisan lo ding. Lawm le gualten taisan hang zong i biak a nungta Pasian, Jesu Pasian Topan hong taisan lo ding ci. Kei bang ka thungetna hin hong taisan lo ding. Kawlgam kikhelna khat teitei hong om khak leh, dialogue hong om khak zenzen le zong kiu khat ah ZCD pen Pasian hong koih veve lel ding hi ci. Ka upna, ka muan ngamna tua hi. Tua pen tuni tua hong gen phapha nuam. Zalam in kong gen khat in ah Zomiten in Chinte phak kei ve ang aw ci. Tua thu khat ci phak, phak lohna khat zom heng. A hoihna khat ah Zomiten pen Jesu ma, zong masa hi ve. Pasian bulphuh photphot. Pawl tua hang zong pawlpi bang tam zaw zen. Hih sanggamte leuleu, leitung naingan zi bulphuh leuleu, Jesu pen a nihna i pan ahi ve. Ahi hang long term lian ah Jesu a bulphuhte mang lawhcing lel ding hi. Tua pen kei thutak ka sanna na ka upna hi, no zong tua na bulphuh tinten leu cin. Tua le ZPCC in i media ding i Lai Siangtho i mun a hiam tua zong gen nuam ahi ve. Mu de kan di bo. Mu ai, mu ai. Tua bulphuh tangtang ding aw. Tua teng hin cia gen ding dang bel party vai zong ei vui phan thei om khol kei. En pe kei un ci la ei gen theihna om kei, pia un ci la gen theihna om kei. A khaktan in om leng hong man ding hi, tua lai in sih dan ciang nangawn pe ding ci mawk in 70 bang kiman ta cin. Tua la mi ite kitel loh ding vai khong va gen dih dih leng tung kia theihna khat maw. Khat in tua pan gen eng ci leng hong kiman thei dih lai. Gen lo hoih zaw. Ahi hang leitung leinuai ni khaksi kumpi tokhomte kha a uk a control taktak Jesu Pasian ahih man Jesu zia bek tawh pai ding hi cih pen kei upna le ka phulkhakna tungtawn ka theihna teng tung gen beh veng hi. Lungdam ei guai. Lungdam ei Pu, zaknop ei, thupi mahmah ei. Zomite i zaknop mahmah dih a thupi mahmah khat hong gen vat vang ei. I theih dih na, hello, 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 na ki-share ziahziah vo. Hih a thupi mahmah khat hong gen vangin maw, bang hi khong hiam cih leh, tulaitak i Zogam a kem a cing, i Zogam galkapte pen ZPCC bek mah in ah huhna kipia maw, tuni dong tatsat lo in ah khasim in ah huhna kipia hi cih tua hong gen nuam ing ei. In a dang tampi gen kei ni in ah, Zogam galkapte huhna panpihna, itna veina tawh pek khat pek nih a pia nuam khempeuh in ah ZPCC ah hong pia un cih tuni in ah hangtakin hong gen ing. Tuni dong amau nek le tak dih khasim in ah kikhak tawntung hi cih tua na thei un la. Tua ahih manin ah, mite gensiatna le huih lak zuau lengte um lo in ah ZPCC nasepna hong en un. Hong lut un. I gam i lei i itna i veina tawh i minam kitaisan thei lo, i gam i lei kitaisan thei lo ahih manin ah ZPCC in ah tuni dong i Zogam galkapte kinusia lo in ah kipanpih tawntung hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte a panpih nuam khempeuh in ah kipawlna dang tuamtuamte in ah kuamah in ah kipia lo, kihuh lo ahih manin ah ZPCC bek mah in ah huh panpih ahih manin ah Zogam galkap a huh nuam a panpih nuam khempeuh in ah ZPCC bek mah sum hong khia un cih tuni in ah hih lai mun panin ah Zomi khempeuh zak dingin ah hong tangko ing ei. Tua hi in ah Pu na khawl lai in la hih lai ah comment khat om in ah hih comment tawh kisai na dawng nuam Nam Hau Sut, sanggampa Hau Sut in ah policy hoih om a hoihte zuih ding, a hoih lo, a hoih kei leh a hun zui a kikhek thei ding, update bawl theih ding thupi ci. In tua tawh kisai na dawn nop om hiam o? A nuai ah zong comment khat om lai ei, hong simsak lai vang ei. Tua tawh kisai na dawn nop om na Pu? Tua a hun zui a laih ding ci bel policy khat pen kilaih thei thu khol thei lo hi lo. ZNC pan ZCD tuni dong i let policy pen thu li hi lian in ah. Policy kilaih thei lo, behlap nop le kibehlap thei maw? Zomi kici ung. Mikang teng puah Chin. Kuka min man de ung. Gentehna bangin ah Zangkong kim lai Mangkang ten Rangoon ci, Kawl ten zong Rangoon deih nawn lo Zangkong ci. Tua khua sungah lampi min khempeuh zong Dalhousie ci khong hih Bandula ci va khek. Tunai mahmah zong galkap kumpi in kah khit ciang tua Mawngthaw Lila na ci bang. Bu Son Pek cina. Pu Cin Sian Thang le Liu Gen na a min man pen Son Pek ken Con Bik hi. Ko min man deih hi uh, ci a gen in. A Chin pek mah laih mang ni ci hi lo zon, ei min man a deih hi uh, ci kilkil a pen. Tua le tua sungah thupi pen ah tua hun lan Panglong Spirit cin, Panglong Seida ci pen. Tun Pi Thawng Sun ni a kibawl pen a kum 80 a cin kai ta. A yang Panglong Seida ci pen bang a piang. Ong ki a na ma thei lopi lungkim takin ah hih Kawlgam lamkik nading ko zong kihel nung ci a, len man a kithu ngiat hi na. A kibulphuh tua lai na fel ci kilo ngam lo i man a. Panglong thukimna nambat 5-na Kawlten ku cama ku phanti khun self determination a cici pen federal ai ve. Tua hun lai 90 kum in zong ZNC na Zogam ah Zomiten vaihawm ding, Zogam ah Zomiten thu nei ding a kici kilkel. Tuni zong nei tuan lo ve, vaihawm zong nai lo. Tua ahih manin hih thu lina Panglong Spirit a ci pen Panglong bulphuhna hin kilaih thei tuan pak lo hi ci maw. Dalam ciang khangthakte na hoih zaw nong mu laih thei. In laih pak thei dih kei policy. Biakna dan in ci leng pawlpi khat in ama doctrine pen kimawk laih thei sam lo e ciang maw. A kipai thei lo e le thu khat in. Tua le na ka gen constitution bangah 61 kum a Taunggyi ngilakhan a Taingta bupi thukimna. Tua lai a khauh deuh khat om in, pine khempeuh a kikim a, a thetdaw ah tangmi paisak ding cih ciang a, tua dinmun le pen Kawlten tai sagih ngah, en pine sagih, 18 kim ahi ve. Tua bang hi lo dingin Kawlten zong pine khat la un la, nu zong khat bek ka un, a kici ngeu ahi ve. Ahi hang a kisap leh pine behlap ding. Tua tawh kisai in ei mualmi zong kikum zel e, Munte makai Taunggyi ngilakhan a ukatha pa tawh pai nai ngoi teng. A phatmawh takin Wate, Kukante, Palawng, Pauten, Nagaten zong pine ngah beh kei ding maw, phamawh lopi. Cin ken bel ciat ne. Ko Zomite zong state khat a deih pah ding ngoi tua le tua khawi tan. Tua le tua a khaiti dia population tua a pha ding, pau kibang tengteng khawm ding cihte pawl hong om di ven maw. Ko pau kibang set pen a teng ka na nom hi ung cih khong gen zel vengin. Tua lai a Witwa Takhin Chin Mon bang gen hiam cih leh, ko Kawl pen pine khat mah in om kei le piang lo ding. A man bel pine giat thauhkhan pawl hi ta leuleu, bang hiam cih leh, ko Kawlte tua bangin ah pine sagih in kikhen leng maw, ya lo la zing ah ma pek a kipan thunui nuam kituh, kilem lo kitam toto hi ung. Tu nang tua khat hi leh kisia ding hi ung ci khong gen bilbil hi. Mah bel Kawlte kipum khat nading a Bama pine om leh a ut pawl lai ve. Tua minthang Witwa Takhin Chin Mon a cih pa gen ngiat hi, lai zong hawm e. Cih bang dan hi na. Tua khong pen khangthakten i theih gige ding. Hih a kikhahsuah thei lo maw. Tua ahih manin tun leitung zong pressure pia pia, UN zong pia, gamdangten zong pia, all inclusive a kim dingin ah kimuh khopna khat bawl un a ci kinken hi. Tua EAO pan Konoka, Humuji, Konoka zong gen mah hi. Kimuh khopna om masa phot le hoih ding mah hi a ci ci hi. Ni khat ni ciang gam makaite lungsim ah zong kisam mai a ci hun khat hong om na ve maw. Pen u leng ngut kileng tua cia kitung dei ven. Tua pen ei lungduai taka i ngak zawh ding thupi. Tua pen tua sanggam pang dotna tawh kisai in ah a kilaih pak thei lo policy a kilen, li kilen hi ci maw. Tua laih pak thei nai lo ding ci maw. Tua teng gen beng ei. Policy khong kilaih ziauziau cih bel hi thei sam mah ding a maw. In guai, star long pete, hong na share sakte nakpi takin a lungdam ei maw. In ZNV khop a zong lut nuam khempeuh nisimin a hong ki welcome mahmah ei maw. Zogam Zomi a ding a a pang nuam khempeuh ZPCC tawh khut kilen in ah hong ki welcome mahmah hi cih tua hong tangko nuam ing in, star long pete le hong share sakte ahi zongin ah comment hong pete zong nakpi takin a lungdam in ah, i lai ah i pu tungah dot nop nam vua le zong comment hong at un la, comment na sim ing in ah. Hih lai ah comment khat hong sim pak leng in ah, Tony Khup in ah, gam hoih ding ko khangah ngah lo ding, tua khangnote khangah zong ngah lo ding cih pen na concept limlim lamkhial ta cin. Hih tawh kisai in ah ken hong dawng pak mai ning in ah, thu i ngaih leh a thu pen bangci diam aw la bang hi leh a tang a kizom om in ah, tun den a pupu in ah a genna sungah bangci hiam cih leh, ko khangah ngah zo lo democracy, tua khangnoten zong ngah zo lo mai thei ding hi. Ahi zongin ah Pasian in lem a sak leh zan khat ni khat thu in ah piang ding hi cih tawh zom suk ahi ve. In hih an, Tony Khup in ah na dotna lian le na lakna pen khial nai ve. Ama thugen a ban na ngaisuk lai lecin, Pasian in lem a sak leh zan khat ni khat thu in ah zong piang ding hi. Na khempeuh Pasian khut sungah om hi cih tawh zom suk ahih ciangin, tua nang lakna lian teng lian bek na lak takteh nang a khial hi leuleu maw. In thu i gen, thu a kigen takteh amah a tang dan a om ahih ciangin a vui cing. Tua ahih ciangin a mal a kicing a kigen ahih ciangin tua khat ken pupu dawn kul lo in ah ken hong dawnsak hi ning ei, lungdam ei. In tua hi na tak ciangin ah, comment. In ken kong dot nop in ah, 2008 Constitution a kici limlim pen tu laitak Zomite in ah a kitel lo maw, a kisim lo maw khat zong hi kha in ci-in ah, hih 2008 thukhun nuai-ah bang ciang kisem thei a, bang ciang kisem thei lo hiam cih tawm khat mipi theih dingin ah tua khat hong hilh lai le cin ut vang a pu. Mi zaval bang hong en in maw, thang a huai mahmah. Zomite in tu laitak a i minam vai ahi zongin ah, hih kitelna vai zong a kilunglut suak in ci-in ah, a diakin ah Kawlgam sungate zong thu khat hi in cin, diakin gam nihna gam thumna te in maw. Hi in tua 2008 thukhunpi tawh kisai tawm khat a tom kim cingin ah maw, hong hawmsawn lai diu, hong hilh lai diu. Tua hi leh i ngaihsutna khat hong kihong va kei. Constitution tawh kitelna om ding ci dang NLD le en boycott ta in ta ding maw. Hih puah nading tawh kisai in tentang tampi tak na kai nge, zong lai zong sim ing. Ei lai zong hawm ing e maw, 10 kum in ah. Ka cihnopna 2008 pen en a nei lo hi ve, hoih a sa zong hi lo. Ahi hang tua kizang kikhung ahi cia a kisemsem ahi ve, a ki-um um. Ahi hang deihtakin telkan le 2008 Constitution sungah Article 436, 436 a ci om ahi ve. Tua sungah pohman neuneu 48 om ahi ve. Tua sungah thupi ah tua Kalung pa, tua ciang 59 Salung, tamra suah theih ding vai tampi tak om e. Tua ciang a pian theih lo ding khat lai-ah, a kipuah theih vat lo ding khat ah, ei mipi tang mi in, mipi telten 75% ngah ding ci mai ni. Ahi hang i puah theih nading pen 1% a thukim kei le cin, tua 1% pen galkapte hi ve. Galkapte hai vat dei kei le cikmah hong thau kha kei lo. Tua pen i theih ding. 16 kum NLD in zong government a form pen 63% bek hi. Fuh zo tuan lo. Tua pen hat mahmah hi ci lai maw. Tua in ahi hang dena ka cih takin ah piang kente zong kici thei lo ve. Zomite in ah i lungsim ah inn le lo mah ci tangtang hi ve. Tunin Tedim khuazang, Tonzang khuazang inn le lo nusiat bang hang ahi a, sun mangin zong kiman ngei lopi. A pian nop ciang ut thu lo thu lo inn le lo kinusia. Inn le lo a thupi sak penpen ten inn le lo zong nusia ngiap cih mawk pen a lamdang thu hi. A piang thu maw. Tua khong pen ngaihsun le ei mahmah tek zong khat vei ciang, ya, ka mel theihte khat Kawl a gal na tai ngei cia. No gal tai tengin Kawlpi peuh, Tonsim peuh, Ciau peuh na muan zon, Jesu na muangin thu na ngen ngiat leu cin zong tai kul lo dih vua ka cih gawpgawp dan a. Jesu liansak lo mawk hi ve, thu nei ding, pil ding, siam ding, hau ding cih peuh kisawm mawk in, tua man mah zong a dan thuak hi ni na. Pasian tawh i kinai nang, Pasian deihna zong hin cin. Ci khun ciang i ne lo a i khua ciah kik ding cih pen a ngaihsut hak mahmah hi ve. Tun Tedim bang October sungah sim ding a cici mawk in. Tua ei kitel khong pen amau lunglut lo mite lau thong uh. Ko tai ding hi a bang ci ding. Inn lo kang ding maw, mi si ding maw ci a lau thong tek uh hi ve. Tua dan a om hi na. Hih gam thu pen ei ut thu tawh piang om lo. A control a nungta Pasian om. Pasian kisam a sak le zong naupang khat nangawn kumpi a koih thei. Tua pen ei a nungta Pasian a umte i theih ding. Gam mite a hoih lo ciang a uk kumpite kilaih thethu ci lailai mawk in, i gam kilaih thethu zong kumpi kilaih ei mahmah zong hoih lo hi mai ni ci kai ve. Tunin kei zong hoih lo, no zong hoih lo tek. Pasian mai a hoih lo banah leitung thu zong hoih lo lai veng buai. Tua hi mawk ciang a hih kumpi hoih lo ci zong ei tawh kituaktuak hi mai lo diam maw ci khat maw. Tua Pasian lam pan thu nget ding, mite mahmah zong i hoih nading tua a thupi pen. Tua teng danin dawng thei ngei guai.